Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün öksürük olan bebekler, çocuklar, hatta yetişkinler için de kullanılabilecek bir karışım paylaşacağım sizlerle. Bu karışımı evde kendiniz yapıp bebeğinize, çocuğunuza içirebilirsiniz. Yalnız tek önemli noktası var. Kuru öksürük yani balgamsız öksürükler için uygulayın bu tarifi lütfen. Balgamlıysa eğer öksürük lütfen bu tarifi kullanmayın. Hemen tarife geçiyorum. Öncelikle bir cezvede tereyağını yanmasına izin vermeden sadece eritiyoruz. Ardından pekmezi ve demlemiş olduğumuz ıhlamuru ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Karışım ılıdıktan sonra biberona ya da bardağa koyarak bebeğimize, çocuğumuza içiriyoruz. 1 yaş altı bebekler için tarifteki ölçülerin yarısını kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Günde 2-3 kez bu tarifi içirebilirsiniz. 1 yaş üstü için ise tarifteki ölçüler kullanılabilir. Yine 2-3 kez olacak şekilde verebilirsiniz bebeğinize. Videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Hoşça kalın.